Farà bellu tempu dumane? A meteo dice di sì, tutta a fine di settimana, sabatu, dumenica è luni. Oh, chì mi conti? Luni hè u primu ghjornu di a settimana chì vene. Dipende di u travagliu. Luni hè ghjornu di vacanza. Per i panatteri, micca per i piscadori. Listessa per i parruccheri. È tant'altri dinù. Allora, dumane andemu à u stagnu. À piscà? À corre, sì, u Cerusone è u Chjurlinu è vultemu per u Borgu. Ma vo penserete à noi? Induve hè stu stagnu? Quantu ci ne serà stagni per sti lochi? Fora di quelli di Biguglia? Ghjustu appuntu, u stagnu di Biguglia. Oh, guardate, ùn l'aghju mai intesa. In tempu d'una volta, Chjurlinu seria statu apertu è c'entria ancu u mare. Dopu a rena l'hà chjosu è n'hà fattu sta pischera ricca è diviziosa. È po ci hè tuttu u restu, i campi di vacanze, i terreni di sport, e piste di corsa à pedi. U più chì piace à mè hè u parcorsu ornitologicu. Avà, dimmi, sò migliaia d'acelli chì si cansanu calchì ghjornu. Anu editatu un librettu è un picchettinu. I cunniscite? Vabbè.